Salut, vous êtes ma com, Mr. Game, quand je suis allé à la vidéo de suite. Bon, qui m'a dit comme, ou qui m'a coûté comme, je vais vous faire un peu de mon email, je vais vous faire un peu de mon email, je vais vous faire un peu de mon email. Je vais vous faire un peu de mon email, je vais vous faire un peu de Viber sur PC. Bien, parce que les siens, je vais vous faire un Viber, qui est le téléphone, qui est l'Android, Play Store, l'App Store, le coup de qui ما هو لو لا يتسب يتسب على البسي كيف كيف سكايب كيف ما اوفو كيف ما تانجو كيف ما برشا حاجات وان شاء الله دوك مزيد باش نعملو عليهم تيتو وكيفاش نساليهم في الايام الجاية. بي اول حاجة ندخل جوجل بالطبيعة جوجل بي télécharger Viber PC sur PC. Bébé, c'est normal pour se faire Viber sur PC. Téléchargez le WhatsApp pour qu'il mette sous forme Hawa. Bébé, je n'ai pas envie de la cagine à hack. Un sac comme un abbé. Et un sac comme un abbé. Et comment ça marche? Comment ça marche? C'est assez marrant. Ou un sacomge de compte softonique. Un sacomge de compte de compte virus. Un sacomge de compte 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 comment ça marche. Comment ça marche de compte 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 حتى ذيك يحكيو عليها بون انا ما جربتش اما يحكيو عليها اللي هي ماشي باهية برشا. بيه ندخلو كومون سا مارش استنى شوي بيه نلقاو البلاكا هذي نمشيو لتيلي شارجي كيما تشوفو باش يستهلك من الرام تاع البي سي نسوي الميجا بايت télécharger une publicité on attend téléchargement Viber mais on arrive le mais comment on installe c'est pas je vais installer à quoi que tu le black marge le tuto donc le mais le téléchargement à quoi que tu fous le nom on clique sur lui ou on installe une autre fois on clique sur oui oui Viber installation accept update download and installation B qui t'a mis l'installation rien à faire l'installation on a vu c'est quand même déjà ça peut pas c'est un erreur technique mais c'est c'est la vie. Facebook, on s'occupe. Qui m'a tout le monde pour me bâcher les scouts, puis me hélas, dimanche. Bon, on a pris en ligne, on a pris en ligne. Il était comme l'installation de marche. Donc, comme l'installation, comme le downloading, ou tu as l'installation. Mais qui a fait comme ça, tu as besoin que je sois à la mail, je sais, la mail. Bon,
كما نشوف في الحلقة الثالثة ما قادش سكسي كبير توا، أنا هبطت تخطيط البارح في الليل، مو أنا عارفش كان توا تاخد سكسي ولا إيه، أما كيما قلت لكم إن شاء الله ما تهبط الحلقة الثالثة، والحلقة الرابعة إن شاء الله باش نصورها على قريب، الموضوع باش نصورها على قريب على قريب. معناتها السوجي نتاعها السوجي تاع فوق باهي، معناتها مش باش نذكر توا بس الناس ما تنقدوش وما تنبرش الكل، هذاك عليه خليها مثال اليوم نهار 11 نشوف الكالندريي باهي، انا نهبط ونصور كان في سامدي وديمونس احد وسبت مو نصور جمعة جاية زولي بيه كملت الانستالاسيون فايبر اتيل اتيل انستالي سو فوتر تليفون بورتابل وي فيه نتيو التليفون بورتابل نتاعنا كونتينيي ان كود داكتيفازيون اوكي جي ليو لاكسبت بيه تكملوا هذي تكملوها معناتها يعرفوا سي اللي هو المروك معناتها تعرف سي تجيك، وإذا أنت مثل ما عندكش تحب تعمل كونت جديد بيه ماذا بيصير تحب تعمل كونت جديد مع هذي نسكرهم دول تقوم إذا تقوم شكون تحب تعمل كونت تجيكم هكا تعمل نو دي ما عرفتيش هاتينا بيه طعم بريزيدون وكاها بيه يولاد انا كما قلت لكم موضوع كومو انستالي و كومو تليشارجي مش معناتها كيفاش نستعملو مش كومو نتيوزي بيه نشكركم على مشاهدة الحلقة سنتلقاو في تيتو جديد فيديو جديد وما تنساوش هدفنا هو نجاح الشين لايك كومنتير شير سبسكرايب باي باي.